Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai November tarik 27 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, November tarik 26. Hill Area Committee Chairman khatni Nungba AC MLA Dinganglung Gangmei, IAS retired rui highways tang khou kapang thangc rui guangmei nunc rui nam kathanc kathanc dawna Zeliangrongmei ram ta kaniw pupouc tuang ram de twna sa bammei khou lungh gaymei ndauh kan the. Dinganglung Gangmei rui social media Facebook post khou Tamei khatni Kangpokpi biak hei mansei guanglungc nthanmei mbu ku bam the. Mi hei rui mi tuang area khou lungc bammei Zeliangrongmei nunc khang lungh gaymei naina bam the twna sa kan the. Ntaw aniu guay khang lungh gaymei hei Zeliangrongmei ram khou mansei kapang thangc rui gutna aniu tuang ram asut gut bammei hei the twna sa kan e. Highways tang nunc khou kailuangc kathanc kathanc nai pat bam the kumna kapang thangc rui guanglungmei nunc rui kaniw pupouc tuang ram de twna land rights claim sw bam the. Kumna chuzaenghmei kahawmei Zeliangrongmei nunc ta ramh thay makmei nunc de twna target sw bam the twna hi kan e. Manipur's Naga population khou Zeliangrong community rui kasing gayna nai bam e. Kapang thangc rui alatmei thiak khou guanglungmei nunc rui kaniw tuang history mak sini kaniw pupouc ram de twna aniu tuang ram ta laa gut bam the. Kumna encroachment hei aniu ma khou na sw bam the twna sa kan e. National Highway 37 hei Tamenglong District tat kan bam e khatni National Highway 2 rui Kangpokpi District tat kan bam e. Kumna mi tuang changdang nunc khou encroachment hei nai bam the twna MLA ta rui sa kan e. Community leaders khatni institution guay rui rey reyna bammei hei rui Zeliangrongmei nunc khang kabiumei nai bam the. Ntaw thu aniu chwnchamna khatni simei guang nimei khang ta ramh thayna chamdanv bam khang kage nai the kumna chabuan nunc rui dingthauna aniu tuang ramdui ta ngak thau khang kage nai the twna sa kan e. Ntaw tuang generation khou lungc bammei guay rui dingthauna aniu tuang rights, ram khatni identity ti hei ngak thau khang kage nai the kumna guang nimei khang ta kakhanhna aniu tuang community ti hei ngak thau khang kage nai the twna sa kan e. Mi tuang lat bam hei Dinganglung Gangmei rui Zeliangrong Students Union Manipur tuang Platinum Jubilee cum All Zeliangrong Students Union Assam, Manipur and Nagaland tuang Diamond Jubilee khou Guest of Honour swna guang kazauh kanmei khou sa kan tuang e. Imphal, November tarik 26. Constitution Day khou Governor of Manipur Ajay Kumar Bhalla rui Manipur guay khou latlu hei nthaklouna Constitution tuang democratic values, chwnchamhmei khatni hu thangc gut nimei duan khang kakhatna chakhwang sw kari bam khang zaenghuay kan the. Governor tei rui Constitution Day tei Palace Auditorium, MSFDS Palace Compound, Imphal khou Chief Guest swna kazauh kan e. Tamenglong, November tarik 26. District Administration Tamenglong rui November tarik 26 khou Constitution Day hamhmei thei Samvidhan Diwas mung DC Conference Hall, Mini Secretariat, Tamenglong Headquarter khou tatkei kan the. Kamung khou tei Additional Deputy Commissioner Chunglemmang Kipgen, MCS rui zayna preamble palou kan e. Kumna kamung khou tei AC to DCs, Additional Superintendent of Police, ZEO khatni baihmei district level official le departments nunc tuang representatives nunc ni kazauh kan e. Imphal, November tarik 26. Women Action for Development tuang statement theilayna January khou rui October kum 2025 lungc khou ntumei khatni alau nunc ru khou sina swloumei case hei 908 report swlou tang bam e twna sa kan e. Mi lungc khou tei rape case rui chakiu, swluaimei rui 15, suicide chanei, swluailou tuang khwan e twna lwmsimei rui padeih, molestation 18, missing cases 12, POCSO bangc khou assault swloumei tachat khatni napuanc khou rui theihmei padeih tang bam e. Mi guay hei ntumei khatni alau nunc ta sina swmei medical negligence khatni trafficking cases nunc e twna sa kan e. Gas cham. Asai November tarik 27 kum 2025 khou tarik 10 August khou rui tarik 3 September kum 2025 nganv khou gas booking swloumei serial number 6372 khou rui serial number 6588 nganv khang nsan dat puni. Tamenglong tingnai luan. Matuibu tarik 27 kum 2025. Lauchuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 28 kum 2025. Lauchuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.